ti plézir kréol zordi. Oui. Hein, alor, kosa sa fé se soir la ? Sa fé in ti soté, ouais, mi koné pa tro koman sa fé. Ouais. Boukané avèk zariko vèr. Ah bon, sé pa bon pou la gout, sa ? Mon gout la ropri. Ba la, ba, néna 6 an, ma pankor gingn la gout, la, ma la gingn la gout sèt semèn. Bon, va manz sa Charline la fé. Ah bon, parske zariko vèr i donn la gout, sa, ou koné ? Si, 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 si. Hein, tout brèd, bin, é na bonpé de shoz ankor, la viann koshon osi. É la, na boukané. Boukané poulé. Ah, boukané poulé. Ba oui. Mé na boukané pork osi, non ? Non, ma pa amené. Ou la pa pran ? Non. Ke poulé ? Oui, parske la Charline sa fé shoushou avèk la mori. Ah, shoushou avèk la mori osi, alor. Ouais. Mé bon, in ti plézir kréol, nora dé pla dedan, alor, hein ? Ba oui, sa sra in gran plézir, gran ti plézir, non ? In gran ti plézir. Voilà. Parske le gran plézir, sé lé vandredi, zénéralman, é sé in émision d'une heure, hein ? Sé sa. Hein ? La, sé in gran ti plézir. 15, 20 minit la, avèk dé pla dedan. Voilà. Lé bon, alor. Donk, na Toto osi lé la. Oui. Hein, nou nora pa mal de pèrsone osi sera la se soir. Ouais, nou di pa parske nou koné pa kisa i vien. Non, parske sé in sirpriz, non ? Ouais, parske si nou di apré i vien pa, pou nou édé. Ou koné koman i lé. Ba oui. Bin ouais, i vann, ah, nou, nou fé pa lintrodiksion apré lémision, nou, nou fé avan. Ba oui. Omoin lé sir. Hein ? Dakor, mé bon, nou i va alor. Hein ? Alon, alon. Bin, atann, plis shoushou. Shoushou. Hein ? Pou fé le shoushou o La mori, non ? Ouais, la mori, la mori, la mori mèm, la mori mèm. Kosa i ariv ? Je veux du jus. Quoi ? Je veux du jus. Tu veux du jus ? Sé konmsa k'ou demann ? S'il te plaît. Ah. Allez, viens. Toto, donk ou la arivé la mèt o zariko vèr, alor. Ouais. Koman sa va, Toto ? Bonsoir Jean-Claude. Bonsoir. Ankor in ti émision, alor ? Ah, toujour, hein. Konm tou lé semèn, hein ? Toujour, hein. Ouais. Isi, Kanal Austral, i rès pa san rien fèr. I rès pa san rien fèr. Donk, moin, a shak foi, i trouv amoin konmsa. Mé zordi, moin lété a Saint-Pierre, dan in ti trik, moin la parti ashté in ti morso de pin, hein, dan lèr midi, la. Ouais. É le restoran i apèl Chez Miam. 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 Bin, oui, té la di konmsa tout la zourné, zot i rogard anou. Ouais. Rienk sa mèm, zot i rogard. Hein ? Ah bon ? Zot i yèm kan i fé manzé, fé la kuizine konmsa, hein ? Bin, la, aswar, Charline sa fé anou in son meni. Hein. É apré, lot meni, kisa i fé ? Bin, Patrick. Patrick i fé lot meni, la. Hein ? Patrick, koman sa va ? Sa va. Sa va. Alor, lot meni, sé koi ? Lot meni, sé... Li oi la boukané, la. Hein ? Boukané poulé, boukané poulé. Avèk zariko koton. Avèk zariko koton, té, mé sa, mon gout sa lévé, la, parske, ah, la, mon gout la ropri. Hein ? É donk, bin, ékout, si li doi prann, li va prann, hein ? É pi apré, Charline, tousa pran. Na boudin, na... Ah, na boudin, tousa, alor, an plis. Charline, koman sa va ? Bonjour, ça va ? Très bien. Sa va bien, alor ? Oui. Dakor. É zordi, kosa sa fé, la ? Bin, in ti rougay shoushou avèk la mori dedan. Ah, dakor. Bien pimanté, konm dabitid. Le shoushou, mon avi, zot la fine komans nétoiyé, la, hein ? Oui. Zot la fine anlèv la po, parske la po lé la, hein ? Oui. La pa zoué vo... Ah, bin, ou fine komans transhé osi in ti pé, hein ? Non, laba, bon, la transhé, mé isi, i fo bat. Ah, sa i bat avèk la min, alor ? Ba oui, bat avèk la min. Dakor, alor, hein ? É la mori, ma pa vi, mé... Eh, si, mé lé dan marmit, sa... Ah, lé laba, la fine komans fé bouyi la mori, alor ? Ba oui. Ah, dakor, la, ou fé bouyi la mori, alor, hein ? Lé bon, alor. Shoushou avèk la mori, alor, hein ? Bin, lé bon, alor, sa sé koi, in ti rougay oubien ? In rougay. In ti rougay, alor, hein ? Rougay. Parèy, sa, lé bon. Sa i akord bien, sa. I akord bien ? Hein ? Parèy lom é la fanm. Ah bon, shoushou avèk la mori. Bin, dan tan lontan, té kan na demoun dan batay, di, dizon, shoushou avèk la mori. Bin, zistoman. Sé sa, hein, sa in ékspresion kréol, mèm sa. Kréol, kréol, shoushou avèk la mori. Hein, lé bon. É la, ma vi poulé, hein, donk, boukané poulé. Voilà, voilà. Bin, lé bon, alor. Bin, on y va, alor, hein. Alé, sa, konmsa, ou bat avèk la min konmsa. Ah bin oui. Ou bat rienk fé zès, apré, kan kaméra fine tourné, ou mèt dan mashine, non ? Ok, gard sa, sa sé la trish. Non, pa vré ? Non, lé pa vré. Lé pa vré ? Non, mon kaz, mi bat shoushou, vèy amoin ziska dèrnié. Ziska dèrnié, alor ? Oui. Toto, mi gard ziska dèrnié, hein. Ah ouais, fasil, ou di koman li bat avèk la min. Ou ka kit bat avèk le pié. Non, non, mé apré, sa mèt dan mashine, mi koi, li, moin la. Bin, gard mashine, nou fo laba. Mantèr, alor, lé pa vré. Non, lé pa vré. É sa vit, hein. Mé shoushou lé tann, hein. Shoushou, mi bat avèk la min, mon jak, mi bat avèk la min, mon brèd maniok, mi pil dan pilon. Ah bon, dakor. Ouais. Lé bon, alor, hein. Mé le gou lé méyèr ? Ba oui, i shanj. I shanj in pé le gou ? Ba oui. Ah, lé bon. La tèkstir. Kosa néna la, la ? Zot la in pé volé. Zot la in pé volé, hein ? Ba, té sir, sa, zot la in pé volé. Hein, kan ta di, ou, sa, i di, ouais, konmsa, non, ziska la fin, li bat sa la min, li, bin. In ti pé volé, hein. Lé bon. Mé i kontinié toujour, hein. Hein ? Ou kontinié toujour, hein ? Ouais. Sé zis pou gingn in pé de tan. Mé nou la fine bat tousa, alor. Ba oui. Hein. Ah bon. Bon, bin, mi lès aou alor ankor in ti pé, alor. Non, parske konm i fo avans vit, sé pou sa. Voilà, voilà, voilà. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Sé koi ? In rougay shoushou avèk mori. In shoushou avèk mori. Dakor. Jim Rama, comment tu vas, Jim ? Ok, ok. Ben, super, super, je découvre, Ça va, ça va, ça va, je passe de l'autre côté, je te vois mieux. Moi, je mange un tout petit peu de piment. Pas beaucoup de piment. Mais les Antillais, ils aiment le piment. Oui, oui, mais le piment d'ici, il est quand même, le piment, ah non, le bonda manzak. Bonda manzak. Ah ouais, ouais. Non, c'est vrai que le piment d'ici, il est très, très bon aussi. Ah ouais. Et bon, j'adore la cuisine réunionnaise, hein, de toute façon, donc, voilà, c'est mon point faible, en fait. Non, mais c'est pas vrai. Non, mais c'est pas vrai, son point faible, c'est pas la cuisine réunionnaise. Hein, c'est les femmes réunionnaises, non ? C'est un mélange, en fait. Bon, en tout cas, rougail saucisse, rougail morue, c'est... Là, on a un rougail de morue avec des chouchous. Mais aux Antilles, on appelle ça des christophines, non ? Oui, c'est ça. Il me semble, hein, je veux pas dire de bêtises parce que je suis pas vraiment, voilà, en cuisine, je suis, voilà, je sais faire des œufs, tu vois, des œufs, des choses très simples. D'accord. Mais je laisse le soin aux spécialistes de m'expliquer des trucs. Mais je crois que c'est la même chose, en fait. Voilà, voilà, exactement. C'est la même chose, hein, c'est la même chose. Mais ok, on va laisser Charline faire avec Christelle aussi. Christelle, toi aussi, tu fais la cuisine, hein, ce soir ? Non, je suis... Tu assistes, hein ? Voilà. Non, même pas, je suis la, comment on dit ça ? La commis. La commis ? Même pas, non, même pas. Non, la comique. Non, elle vient regarder si c'est bon ou pas. Après. Ah, d'accord, d'accord. Donc là, on a quoi, là ? On a la morue, on a les oignons, on a piment. Le piment. Et du poiv, machin dedans, et piment avec un peu de l'ail aussi, non ? Oui, un petit peu de l'ail, un petit peu de l'ail. Un peu de sel, d'accord. Et puis après ça, c'est que ça, il y a pas plus que ça, alors, hein ? Voilà. Voilà. Et là-dedans, donc, de l'huile. Et l'huile très chaude. L'huile très chaude, donc tu vas faire revenir la morue, la morue, hein ? Oui, voilà. D'accord. Patrick, kan lo boukané poulé, sa fé rovnir. Ou la fé bouyir ali, ou la fé pa bouyir ali ? Oui, la fé bouyir. Fé bouyir ali in ti pé, hein ? Oui, tiens, in pé bon, pou fé salé la. Tout le sèl ke na dedan, hein ? Oui. É la ou sa fé rovnir ali la, hein ? Bon, voilà. Daniel, t'en as, voilà. Koman sa va ? Ça va très bien. Aïcha. Et puis ? Sa sœur, Lauriane. Lauriane, hein ? Alors, comme ça, tu fais la cuisine aussi. Vous faites la cuisine ? Ben oui. Nou fé in ti pé lodèr la ral anou, donk. Ah bon, lodèr la ral azot, alor ? Ouais, franchement, la lé très, très, très bon. Ouais, surtout quand Charline qui fait ça, hein ? Hein ? Petit bruit, là. É la, la invit azot pou manz la mori. Oté, kan mèm, i fo le fèr, hein ? Mais franchement, c'est l'un des meilleurs, c'est mon repas préféré. Ah bon ? La ou di sa fé plézir anou. Même pas. Parske de tout fason, pa tro le shoi, sé soi ou gingn la mori, ou soi sinon sé boukané poulé avèk haricot vert. Sé sa, haricot vert. On a le droit de prendre les deux ou pas ? On a le droit de prendre les deux. D'accord. Lé bon, hein. Comme Gaston, on prend les deux. Lé bon, ben, mi lès azot alor avèk Charline, lé bon ? Bien looké. Oui, je suis curieuse, je regarde comment on fait la morue. Erèzman sé an semèn. Oui, voilà. Erèzman sé an semèn, hein, parske, eh, rankont si in vandredi nou fé rougay la mori avèk shoushou. Shoushou. Pa bon, hein. Bah, alors, pourquoi pas ? Voilà, pourquoi pas. É la, ou la fine mèt koi ladan, ma pa vi la, zoignon. Donk, ou fé rovnir ali bien, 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 bien roz. Oui. Hein, mé akoz banna i di fé rovnir roz, i fé, mé pa roz. Sé pa roz. Hein, ou la vi sa roz, ou ? Ben, la lé, non ? Lé roz, non, lé pa roz. Mé poukoi i di fé rovnir roz ? Parce que c'est le verbe roussir. Roussir. Donc, roussir, voilà, c'est rosir, c'est tout ça. Ah, d'accord, d'accord. Erèzman nou na dé jan ki sé. C'est ça, des gens qui savent. Roussir, roussir. Roussir, voilà, hein. Donk voilà, Charline, ou la vi lé roz la, hein. Ben, mé na pa rienk sa lé roz, parske na piman dedan osi, hein. Parske la, la, sé la sézon dé piman d'ivèr. Donk lé piman i komans devnir mir. Sa, sé lé piman de la kour osi, hein. Mi ador sa. Ah. Sa, vréman, i relèv le pla, lé... Voilà, ba, relèv ali bien la talèr la. É la, mintnan, piman, sèl é zinzanm, hein. Voilà. Non. Non. Lay. Lay, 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 lay. Ou pé mèt zinzanm alor ? Non. Non. Donk sa sort a koté parske la, mon né sa piké la, hein. Gard sa koman, gard banna koman i dékal, sa i dékal. Oui, i fo, i fo. I fo dékalé. Distans parske... Non, distansiasion, ou koné, kom le covid la, distansiasion, voilà. Non, mé lé bon la, sé le promié kou de piman ki donn le machin, mé la, apré, sa va, la, kan li lé évaporé konmsa la. Bon. Mé sa, ouais, in ti kou Patrick, lot koté, hein. Ah, ou sa rajout toultan ? Non, non, ou rajout tout de suit dedan. Ben oui. Rajout, alé, ben la, ben, rajout alor tout de suit dedan. Le shoushou. Le shoushou ke li la bat a la min, hein. Bah oui. Ouais, ouais, avèk in kouto. C'est meilleur. Hein ? Voilà. Vas-y, Toto i di shoushou avèk la mori i marsh bien ansanm. Généralement, oui. Oui, oui, parske ou oi kan in boug avèk in fanm dan batay la, banna i di, gard la shoushou avèk la mori. Sé vré, non ? Sé pa vré ? Sé vré mèm. Sé vré, hein ? Ben oui, oui, sé sa. Alor, ou mélanz ali bien. Épi ou lès ali kui in ti pé osi sa, parske lo shoushou la, li lé pa kui, hein. Oui, voilà. Ou la pa bouyi ali, rien du tout, hein. Li lé natirèl, la, hein. Non, non, non. Voilà. Voilà, hein. Apré, si la fin, mèt in ti pé vinèg. In ti pé vinèg a la fin ? Oui. Dakor, alor. Bin, lé bon. Patrick, ou tann fé revnir out boukané la, la. Oui. Boukané poulé, hein ? Ouais. Voilà. Mé kan ou mèt lé zépis dedan, ou di amoin, alor. Oui. Sa, ou sa pa amiz tro la, non ? Ou mèt lé zépis. Ah, mé sa, mi sa mèt lo zoignon avan. Ouais. Mi di bien lo zoignon. Mé bon, mèt lé zoignon. Ouais. Alé, bon. Ah, kèl zépis ou mèt dedan ? La, la, la. Ou di amoin talèr. Ou di amoin talèr, alor. Rienk, ou koné sa, rienk lay. Lay, lay. Mèt pa zépis la, parske lé déza épisé. Bah. Ouais, bon. Rienk lay èk zoignon. Ouais. Voilà. Ou rajout in ti pé d'sèl dedan, parske i mank in ti pé d'sèl, parske lo shoushou la pran in pé tro d'sèl, li la aspir lo sèl. Voilà, voilà. É la mori, voilà, parske la mori la bien été désalé. Ouais, ouais. Voilà. Ah, donk sé pou sa, hein ? Voilà. Ouais. É, kroi ke Toto fine mèt dori o fé. Si. Fine mèt dori o fé, alor. Ah, lé bon, alor, dakor, lé bon. La, ou fine mèt lé zoignon la, hein ? Oui. Ou sa rajout lay tout de suit ? In ti instan, la, sé bien lé zoignon, bien, bien, bien. Mé la, ou look in pé lo boukané. Ah oui, la, boukané poulé avèk lé zariko vèr dedan. Zariko vèr dedan, ouais. É la, zis lo zour, mintnan, la gout, zot la désidé de fé zariko vèr. É bin, sa i pas a la gout. Ah ouais, i pas, sa, ouais, sa poulé, lé bon. Mé tout sak lé fimé lé pa tro bon pou la gout osi, hein. Oui, lé pa tro bon, mé na manzé kan mèm. Na manzé kan mèm, hein. Pa tro de limièr zordi, mé sa va. Kosa la ariv aou, Ingrid ? Kosa la ariv out tèt ? Ingrid, kosa la ariv out tèt ? Kosa la ariv ? Sé in périk oubien sé out shové normal ? Je change de look. Tu changes de look ? Ouais. C'était qui look ? C'est ton ancien copain ? Ah non, change de look, donc il me pense peut-être que c'était ton ancien copain, et là maintenant, le look, on a un locks. Locks. Na locks. Après look, c'est locks alors. Peut-être. Ouais, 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 ouais. Le monde, il y a un monstre aussi, il appelle comme ça. Le monstre. Le monstre du Loch Ness. Voilà, ali mèm, ali mèm, ali mèm, alor. É poukosa ou la shanj shové konmsa, ou ? Parce que j'ai besoin de changement. T'as besoin de changement. Voilà, voilà, ouais. Dis-moi, dis-moi, ou la pa fé out shové konmsa, c'est vraiment une perruque ? Non. C'est vraiment out shové ? Ouais, avec le fer. Hein ? Avec le fer, le Babyliss. Ah, le Babyliss, alor. Mintnan, ou fé la pub pou Babyliss, ou ? Non. Lé bon, bon, mi lès aou, alor. Lé bon ? Alé, à plus tard. La, lay dedan, in ti pé lay, hein. La, i mèt lo sikré dedan, la. Bin, é lo salé, té laba. Lo salé, sé koi ? Bin, néna sa, trouvé. Lo salé ? Sikré salé. Lo salé ? Oui. Alé, bon, la, sé lo sikré, la. Mé zot la, la, la. La, domoun i gard sa, i koné pa, la, sé lay, alor. Donk, in boukané, i mèt pa tro zépis, hein. Oui. Hein, rienk zoignon avèk lay, hein. É apré, lo rès, sé de lakonpagnman, hein. É ou mèt tomat osi dedan ? Ou mèt tomat alor, hein ? Sé bon, ma la vi. É tomat la ankor shèr, hein ? Oui, lé shèr. Hein ? La pa désann tro, hein ? La ariv 3 éro lo kilo, hein ? Mé lé shèr kan mèm. Mé sa va, hein ? Ah oui, oui. Ouais. Faudra bès in ti pé, mésyé lé agrikiltèr, siouplé. Bès in ti pé lo pri. Omoin, nou tout la gingn pran in ti pé. Ba, non, on diré i antisip la météo. Hein ? Lès bien krouté. Lès bien krouté alor, hein ? Apré, sera bon. Apré, sera bon, hein ? Lé bon. La, nou larg in ti pé tomat. Nou larg tomat dedan, hein ? In ti pé tomat. Mé la, konm in rougay, sof ke ladan, i mèt pa safran. Mèt. Ou mèt safran osi, alor ? Oui. Sé parèy, in rougay, in rougay boukané. Bin, parèy, bin, parèy. Parèy, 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 hein. Mèt, in pé mèt safran, in pé mèt pa, alor. Non, sé... É lo zariko vèr, sé ke pou lakonpagnman, li, hein ? Ouais. Ouais. La, soi moin, mé zin, mi gingn pa manz zariko vèr. Té, mon gout la lévé 6 an apré. Hein, avan, moin, pou la gout, moin, mé épi, é la, sé pa kosa la ariv ali. Bin, non, mé sa i pas sa. Ba, pa ti mèt vaksin, di amoin, sé pou sa. Parske mi néna in kamarad osi, dimansh, té pri avèk la gingn lé gout. Ouais, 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 ouais. Alain. Alain. Alain, Alain, ki lé nout kamarad ki vien isi toultan, bin. Voilà. Ankor in ti pé tomat dedan, zis la. É voilà. La, lo safran, hein. In ti pé safran. Ou pa parèy Toto, koulèr pa bonpé, oh, hein. Toto i èm koloré, li, hein. Toto i èm pinn. I èm pinn. Non, li lavé lontan, li té, li té pint lontan. Li té antreprenèr, la. Ouais. Li té pint bonpé la kaz, li. Ouais, in ti pé safran dedan. Donk, lo boukané, lé zoignon, lay, é la, lo safran dedan, hein. Zis kolor ali. Apré, la, ou sa rajout tout zoignon vèr, anfin, zoignon vèr. Zariko vèr, pardon, hein. La, zariko lé shodé, alor, hein, oui. T'as mis, ou la mi dan lo shod, oui, hein, ou la ébouyi ali in ti kou, hein. É la, apré, ou mèt ali dedan konmsa, hein. Poukosa ou éshod ali ? Parske sinon, i grat la boush. Sa pli vit apré. Sa, non, sa pli vit apré. Sa pli vit, sa pli vit, hein. Voilà, sé pou sa ou éshod in ti pé lé zariko vèr. É la, ou lash ali dedan konmsa, hein. Voilà. Mé konmsa mèm, i manz lé zariko vèr avèk in stèk, par égzanp, ou sa, avèk in, épi in ti vinégrèt dési. Voilà, in ti vinégrèt dési, hein. Sa déshiré, in ti pé de sèl dedan. In ti pé de sèl dedan, hein. Richard, vien voir sa. Hein, toi, tu manges ça, Richard ? Hein ? Boucané de poulet aux haricots verts. Ah, ça va être bon, ça. Sa arabé, non ? Sa arabé. Sa arabé, hein ? Sa arabé, sa arabé. Regarde ça. Hein ? C'est joli, hein ? Et là, pas besoin beaucoup de cuisson, là, hein ? Chef, top chef de chef. Voilà, voilà, Patrick, oui, hein ? Patrick, c'est un chef, ça, hein ? Ah, ouais, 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 ouais. Bon, voilà. Là, un petit peu de cuisson encore. Oui. Un petit peu, pas beaucoup, hein ? Ah, 10 minutes. 10 minutes. Bon, ben, mi revien dan 10 minutes, alors. Mais bon. Bon, Richard, on peut faire un peu la musique, alors ? On va aller voir Jim Rama qui fait un petit morceau là tout de suite, c'est bon ? Ouais, ok. Un petit morceau avec Jim Rama. Ouais, un zouk blanc. Un petit zouk blanc. Un zouk blanc. Un zouk blanc. D'accord, ok. Et bon. On y va, alors. Ok. Sucré, salé, sucré, salé. À la simple vue de tes lèvres, je perds la raison. Et quand tu souris, tu m'achèves, j'en ai des frissons. Kafrine, quand je te vois, je deviens fou comme tu m'attires. Kafrine, je n'aime que toi. Surtout quand je goûte à tes lèvres, tu as un goût sucré salé. Sucré salé, un goût sucré salé. Baby girl, sucré salé, un goût sucré salé. Sucré salé, un goût sucré salé. Toute la nuit, je crois rêver. Un seul baiser me fait planer. Je suis fou, je suis accro. J'ai le sang qui bout, je suis chaud. À la douceur de tes lèvres, un bisou et tu m'achèves. Tu as un goût sucré salé. Sucré salé, un goût sucré salé. Baby girl, sucré salé, un goût sucré salé. Sucré salé, un goût sucré salé. Sucré salé, sucré salé. Sucré salé. Sucré salé. Sucré salé. Tu as un goût sucré salé. Un goût sucré salé. Baby girl, sucré salé. Un goût sucré salé. Un goût sucré salé. Sucré salé, tu as un goût sucré salé. Sucré salé, un goût sucré salé. Baby girl, sucré salé, un goût sucré salé. Sucré salé, un goût sucré salé. Baby girl, sucré salé. Avec piment et sans piment. Bon appétit. Merci. Merci. Bon, Jim, bon appétit, hein. Oh là là, là, c'est une sacrée surprise pour moi. Ouais. Franchement, là, je vais me régaler, là. Rien qu'à l'odeur, c'est hyper appétissant, quoi. D'accord. Bah, bon appétit, en tout cas. Merci, merci. Hein ? Merci, Charline. De rien. Hein ? Nou retrouv une prochaine fois. Bien, bien sûr. Angela, Davy aussi. À la prochaine. À la prochaine. Christelle, nou retrouv une prochaine fois, alors. À la semaine prochaine. À la semaine prochaine. Allez, à bientôt. Bon appétit tout le monde. Quoi, la vidéo ? Tina Turner.